Tere, Elle! Tänases saates räägime peamiselt akustilistest tingimustest meie eluruumides. Räägime müra levikust ja selle mõjust inimesele. Ning anname nõu, mida teha, kui naabritelt kostub müra segab elamist. Saate lõpus läheme edasi pehme mööbli taastamisega ning õpime, kuidas kinnitada vedrusid. Teaduslikult väljendudes võime öelda, et müra on heli, mis tekib heliallika korrapäratul võnkumisel. Pidevalt müra sees viibiv inimene võib muutuda kergesti ärrituvaks ning rahutuks. Seetõttu on eriti oluline, et meie elukeskkonnas valitseks vaikus. Korteris võime üles lugeda põhiliselt kolme tüüpi müra. Kõigepealt väljast tulev liiklusmüra, mille eest kaitsevad meid välispiirded ja aknad, teiseks tehniliste seadmete müra, mille tekitajaks võivad olla erinevad tehnosüsteemid majas. Kolmas müraliik ilmselt ka kõige problemaatilisem on olmemüra. Seda tekitavad inimesed, muusika, koerad. Olmemüra ei saa prognoosida, kuid seda saame ohjata läbi heliisolatsiooni. Heliisolatsioon on siis ehituskonstruktsioonide omadus vähendada müralevikut ühest ruumist teise. Ja heliisolatsioon elamutes on normitud ja kui need normid on täidetud elamus, siis me võime öelda, et olmemüra probleemid on suures osas lahendatud. Millised on heliisolatsiooni normid? Heliisolatsiooni normidest, kui me räägime, siis me peame rääkima õhumürast, õhumüra isolatsioonist ja löögi heli isolatsioonist. Õhumüra on see müra, mis levib siis õhu kaudu, aga löögimüra, mida nimetatakse ka sammumüraks, see on see müra, mis tekib, kui me otseselt müra tekitaja otseselt mõjutab ehituskonstruktsiooni. No, näiteks kui me käime, jookseme, kolistame mööbliga, siis me tekitame seda löögimüra. Ja kui rääkida normides, siis õhumüra kahe erineva korteri vahel peab olema 55 detsibelli. Niisuguse heliisolatsiooni korral tavaline kõne, tavaline elutegevus enam vähem ei kosta läbi. Ja kui me hindame nüüd sammumüra või löögimüra, siis me hindame seda selle järgi, kui suur on müratase isoleeritavas ruumis ja see müratase, mis on nüüd tekitatud kas siis sammudega või mööbli liigutamisega, see ei tohi olla suurem kui 53 detsibelli. Milline teie meeles see olukord on, et ütleme praegu sellised uusarendused, uued majad, mis ehitatakse, et kas on siin läinud areng paremuse poole? No, kõigepealt ma ütlen paar sõna meie normide kohta, et need normid, mis meil praegu kehtivad, need on üsna sarnased heliisolatsiooni normidega Põhjamaades. Aga kui nüüd küsida, et kas need normid on piisavad, kas inimesed peaksid olema nendega rahul selliste akustiliste tingimustega, uurimised näitavad, et tegelikult neid heliisolatsiooni norme, mis meil praegu on, neid tingimusi võib pidada rahuldavaks, aga mitte kõik inimesed ei pea neid headeks ja osa inimesi peab neid lausa ebapiisavaks. Ja paljudes riikides on kehtestatud ka niisugused heliisolatsiooni klassid, mille järgi me saame ehitada ka tavalisest parema heliisolatsiooniga elamuid. Meil Eestis on ka kavatsus selline standard välja töötada lähiaastatel. Ja lähitulevikus me veel korrigeerime praegust olemasolevat heliisolatsiooni normi selliselt, et karmistatakse nõudeid just madalate sageduste heliisolatsioonile. Sest on ju üld teada, et mis põhjustab väga palju kaebusi, see on muusika kuulamine ja muusikas on järjest rohkem madalaid sagedusi, järjest rohkem bassiheli ja sellepärast see tümps kostabki üle terve maja, nii et
neid nõudeid tuleb karmistada. Aga kui me räägime nüüd uute majade olukorrast, siis teoreetiliselt peaks ju olema normid täidetud, aga see on ainult teoreetiliselt. Meil, kui vaadata projekte, siis mitte kõik projektid ei sattu minu kätte, vaid mõnedele ma tõen ekspertiisi, siis küllalt palju ikkagi on ka neid projekte, kus juba projektis ei ole lahendused õigesti tehtud. Ja teine asi, kui ka projekt on tehtud korrektselt, siis ehituse käigus ka ehituse algkvaliteet võib eelisolatsiooni alla viia. Ja minu meelest on suur puudus see, et meil tehakse väga vähe kontrollmõõtmisi uutes ehitistes. Ja see peaks olema väga tavapärane, et tehakse kontrollmõõtmised, kui inimene ostab uue korteri, uude majja, mis on teatavasti väga kallis, siis ta peaks ka olema täiesti teadlik sellest, mida ta ostab. Aga kui ta küsib näiteks infot kinnisvaramaakleri käest, siis paraku nemad ei oska vastata. Ja sellepärast mina julgustan inimesi rohkem nõudma teavet selle kohta, mida nad ostavad. Tegelikult me praegu olemegi ühes korteris. See on vana maja, mis on nüüd renoveeritud korter elamuks. Ja siin ongi elanikel on probleem, et hiljem muudetud projekt siis nägi ette vaheseina ehitamist, mis ei ole rahuldav heliisolatsiooni mõttes. Et kuidas te seda olukorda siin kommenteerite? Õnneks on siin juba tehtud mõõtmised ja mõõtmised näitavad, et sein, mis peaks välja andma 55 detsibelli, tema heliisolatsioon on kõigest 42 detsibelli, nii et see on tohutu suur erinevus. Niisuguse heliisolatsiooni korral kostab tavaline jutt täiesti läbi. Elanikul puudub täielik privaatsus selles korteris. Ja kumbki naaber ei saa hästi kasutada seda korterit nii, kuidas ta tahaks. Oleme olukorra ees, kus kahtlemata tuleb teha ümberehitusi siin. Ja see ei ole nii sama lihtne. Siin on kasutatud fiboblokki, mis on väga kerge materjal. Ja kui me lihtsalt näiteks kinnitame seina peale kaks kipsplaati, see suurendab nii vähe seda kaalu, et see on täiesti mõtetu lahendus. Me peaksime tegema vooderdused, mis on paigaldatud õhuvahega. Ja minu arusaamise järgi tuleks siin teha selline õhuvahega kipsplaat vooderdus mõlemale poole seinale, kus juures siin on kindlad nõuded, kuidas see peaks olema tehtud, et saada kätte see 55 detsibelli. Tänu sellele korteris me kaotame pinda, mis on ju ka väga oluline korteri omanikune. Näiteks kui ta hakkab seda hiljem müüma, siis tal on juba pinda vähem. Kui tehakse renoveerimine majas, väga vähe on olukordasid, kus ei ole võimalik tagada kaasaegseid eelisolatsiooni nõudeid. Igal pool ikkagi on võimalus, et kuidas seda teha. Ja selle eest peavad siis vastutama nii projekteerijad kui ka ehitajad. Ja paraku, kui tehakse projektis muudatusi, mida sageli ehitaja soovib teha, siis tuleb nendesse suhtuda väga ettevaatlikult, sest siin ka praegu muudatusettepanek, mida ma vaatan, minu arvates ei tööta. Ja siis tekib selline probleem, et tehakse üks parandus juba ära, öeldakse, et me parandasime olukorda, mida te veel tahate, aga see parandus ei pruugi olla piisav. Nii et kui üldse midagi hakkakse parandama, peab olema väga läbikaalutud. Kas selliseid probleeme nagu selles korteris, kus me praegu oleme, tuleb tihti ette uutes renoveeritavates majades? Selliseid probleeme on ette tulnud isegi päris uues majas. Et rekord on ühe arhitekti käes, kes ka kasutas fiboblokki korterite vahel ja seal oli mõõdetud heliisolatsioon
isegi madalam kui siin, see oli 38 detsibeli, nii et see oli umbes samasugune isolatsioon nagu üks uks välja annab. Ja seal tuli ka siis kogu see ehitis ringi teha. Ja mis ma veel ütlen, need kerged materjalid, need ei hästi sobi ikkagi elisolatsiooniks, kergkonstruktsioonis seinad ja vaelaed, sest nad sobivad pigem büroodesse ja muudesse ühiskondlikesse hoonetesse. Et elamutes on ikkagi kõige parem, kui me kasutame raskeid materjale. Mis need rasked materjalid on? No, raudbetoon, kolumbia kivi, aga need kergbetoonid nagu Fibo siin selles majas, et nendega me lihtsalt ei saavuta neid nõudeid, mis meil praegu kehtivad. Aga ütleme, mina korteri omanik, kes ma ei tea tegelikult mitte midagi ehitusest ega heliisolatsioonist, aga mind see olukord lihtsalt ei rahulda. No kelle poole ma peaksin üldse pöörduma sellise probleemiga? Või mis no, variantid mul on? Peab selgeks tegema, mis teid ei rahulda. Kui teid ei rahulda õhumüra isolatsioon, siis eeldab see seda, et te peate tegema oma korteris täiendavaid voodertusi, kas siis seinavoodertusi või peate tegema veel täiendava vahelae. Aga kui teile kostab läbi sammumüra ülevalt, siis on lahendus, peaks olema hoopis teissugune, siis teie eriti palju ei saagi seda sammumüra läbikostvust ülevalt parandada altpoolt. Isegi kui te teete näiteks ripplae, siis ikkagi ülemises korteris sammud levivad ka külgseintele ja tuleb see sammumüra teil mööda külgseinu alla. Olgu peale, et te olete teinud suure kulutuse, suure muudatuse, teinud ripplae. Nii et sammumüra isolatsiooni parandamiseks tuleb hoopis alustada ülevalt poolt, nii et hoopis teie naaber saab teie probleemi lahendada, aga see on juba väga keeruline. Et sammumüra isoleerimiseks me vajame elastset materjali, teinekord isegi küllalt õhukest kihti. Mis see on näiteks? Mida te no peate näiteks silmas? See võib olla kummimatt. Ja siin on nüüd tekinud väga palju probleeme nendes paneelmajades, kus inimesed võtavad vana põranda üles ja selle vana põrandal, puit põrandal oli kunagi pandud kolm kihti puitjuud plaati, mis aja jooksul on pehkinud. Kahtlemata inimene võtab kisub üles need kihid, aga need kihid olid mõeldud sammumüra väheldamiseks. Ja nüüd inimene ei pruugi teada, et kui ta näiteks paneb ainult parketti alla parketti alusvaiba, ta arvab, et see on piisav sammumüra isoleerimiseks, aga tegelikult ei ole. Ja siis selgub, kui uus põrand on valmis, et alumine naaber avastab, et kohutavalt sammumüra kostab läbi. Ja seda nüüd ta saaks ainult nii parandada vastu tulles alumisele naabrile, kui ta paneks oma uuele põrandele peale paksu vaiba. Muidugi ta ei soovi seda teha, aga on ainult siis kaks võimalust, kas ta võtab põranda uuesti üles, paneb põranda katte alla elasse kihi või siis paneb olemasolevale põrandele peale mingisuguse sammumüra vähendava materjali. See võib olla näiteks rullmaterjal elassel aluskihil või vaip. Aga kõik sõltub ikkagi sellest naabri vastutulekust. Ja teie saate jällegi mõjutada oma naabrit näiteks sellega, et ta on eksinud asjaõigusseaduse vastu. Et asjaõigusseadus sätestab, et vahelagi on ühisomand, kahe korteri ja ka korteri ühistu ühisomand. Ja selles konstruktsioonis muudatusi teha, kihte vahetada, seda saab teha ainult vastastikusel kokkuleppel, kui see teie remont ei halvenda olemasolevaid tingimusi.
Kui uusarendustesse või ka arendajate poolt renoveeritud majadesse kolinud inimesed saavad ehitajatelt nõuda paremaid akustilisi tingimusi, siis vanades majades elavad inimesed peavad leppima teadmisega, et vanad majad kostuvadki läbi. Kui me räägime tõesti nendest hoonetest, mis on ehitatud ütleme, esimese ja teise maailmasõja vahel, et need kõik ehitati tolleaegset ehitustavade kohaselt ja loomulikult nüüd, kui me vaatame 21. sajandi lähenemist, et siis ta hetke heliisolatsiooni nõuetele need konstruktsioonid üldjuhul ei vasta. Aga see alati sõltub ka vastavast kohast ja vastavast hoonest, et milliseid tüüpkonstruktsioone on kasutatud. Aga millised need tüüpkonstruktsioonid on või miks see olukord on siis natuke kehvem kui uuemad tüüpi elamutes? No, peamine põhjus on selles, et näiteks puitkonstruktsioonis hoonetel on kasutatud kerkkonstruktsioonis vahelagesi, puitaladel alllaudis ja peallaudis ja keskel täidis või teine variant on siis õhukese betoonplaadiga ja peal põrandalaudis, et lihtsalt nad oma massiga on ebapiisavad, et lihtsalt see tolle aegsed ehitustavad olid teissugused ja hetkel me tahame paremaid tingimusi saada, et inimestel oleksid ütleme, paremad tingimused. Kui nüüd inimesed asuvad endale neid paremaid tingimusi looma, siis tihti renoveerimise käigus tehakse mõningaid vigu, kas on nii? Ja kõige tüüpilisem viga, mida tehakse, et vahelagede renoveerimisel põrandaga teemaldatakse ja võetakse vahelagedest ära ka kõik olemasolev täidis, et kas see on siis liiv või räbu ja selle asemel paigaldatakse lihtsalt tavaline ehitusvill või puistevill. Ja põrandalaudis pannakse tagasi või pannakse uus põrandalaudis, aga sellega seoses vähendati kogu vahele konstruktsiooni ruutmeetri kaalu ja sellega ka heliisolatsiooni ja tulemus lihtsalt inimese teadmatusest on halvemaks läinud. Ja tihti veel juhtubki see, et pealtpoolt kõik paistab pärast ilus, aga alumine naaber hakkab kaebama, et enne oli parem, et nüüd on halvemaks läinud. No tihti võetakse ka ju seinu maha, et tehakse avatud köök elutuba, kas see mõjutab ka kuidagi heliisolatsiooni või seda akustilist olukorda korteris? Tuleb sellest, et kas minnakse toa sisese seina kallale või tõesti tehakse midagi kahe korteri vahelise seinaga. Et kui me muidu seintest räägime kahe korteri vahel, siis tüüpiliselt need olid kas siis palkseinad, kas siis püstpalk või rõhtpalk, kus siis on laudis peal ja omakorda krohvitud ja, või siis lihtsalt puit postidel ja laudisega ja krohvitud, et tõesti nende heliisolatsioon hetkeseisuga võrreldes on kuskil 10 detsibilli madala, mida me uutest hoonetest eeldame ja mis reaalselt tähendabki seda, et selline tugevahelsem kõne või televiisori mängimine kostab päris selgelt läbi. Ja kui sa tõesti nüüd parandama tahetakse hakata, siis et kõige lihtsam lahendus oleks teha uus õhuvahega voodersein, paigaldada siis sinna kas kipsplaadid või mingid muud ehitusplaadid ja siis see viimistleda. Nüüd kui ma tahan vanas korteris säilitada algupärast krohvitud seina, siis tegelikult ma pean arvestama sellega, et ma kuulen naabrit ka. Jah, et kui ei tahe just teha ütleme, uut selle sinna seina ette ja siis seda uuesti krohvida, et see oleks või siis alternatiivne lahendus olla selle. Millised variandid oleks põrandarenoveerimise puhul, et millised materjale soovitate või mida teha selleks, et ma tõesti, et alumine naaber mind ei kuuleks? Tegelikult üks tüüpiline lahendus on selline, et tegelikult parandatakse lausa siis vahelaga alt poolt, et siis tehakse lassete riputite kuus riplagi alumisele korusele ja siis sellega parandatakse vahele õhumüraisolatsiooni ja löögimüraisolatsiooni. Loomulikult siis alumise korteri väljanägemine kannatab ja võib-olla ei saa neid võllulageselt korralikult teostada, aga ka selle jaoks on lahendused olemas, et saab seda siis ikkagi imiteerida uuesti. Või tõesti teine variant on, et olemasole põrandaga teemaldatakse, pannakse põranda sisse lisakiht, et seda massiivsust suurendada ja siis näiteks põranda laudis alla paigaldatakse sellised lasseid ribad, et löögimüra vähendada läbi vahele. Mis see lisakiht on, mida te silmas pidasite? Ma lisakihi all tegelikult vanades puithoonetes eelkõige mõtlen sellist head klassikalist liiva või siis liiva ja kerkruusa segu, et just seda massi suurendada. Kivivilla? Võib ka kivivilla selles mõttes panna sinna vahelake, et ei tekiks sellist trummiefekti, kui sellel lapsed jooksevad või inimesed raske sammuga kõnnivad peal. No, kas on mingid materjalid, mida kindlasti ei tohiks kasutada, mida peaks vältima absoluutselt? Me tavaliselt ütleme seda, et ühtegi halba ehitusmaterjali ei ole olemas, on lihtsalt halvad lahendused nende materjalidega. Kuna heliisolatsiooni seisukohast on ka oluline alati siis õhupidavus või tiheduskonstruktsioonide, et siis ei tasuks tegelikult poluuretaan vahtusi kasutada mingit avade täitmiseks, et nende akustilised omadused ei ole väga head. Et ja, lõptulemus võib see halvemaks minna seetõttu. Kui oluline oleks teostada mõõtmisi korteris, müramõõtmist?
Noh, meie soovitus on tavaliselt selline olnud, et kui tõesti inimkonna juba kostab läbi, et ega siis see mõõtmistulemus ei aita, et siis on teada, et on probleem ja siis mõelda, et tõesti, kuidas seda nagu parandada. Aga kui tõesti tegemist on valminud hoonega ja on ütleme sellised juriidilised küsimused, siis kindlasti ametlik mõõtmistulemus on see, mille üle saab siis hakata arutama või vaidlema või miks midagi on nagu juhtunud. Et kui tegemist on eelisolatsiooni mõõtmisega, siis on vaja pääseda mõlemasse korterisse, nii naabrikorterisse kui siis sinna korterisse, kus siis kaebus on esitatud. Ja kui mõõtmiste ütleme, tellimiste poole pealt rääkida, siis tegelikult ongi kahte tüüpi. Et ühed on siis omanikud ise, siis tellivad selle mõõtmise, kui neil on probleemid ja lootused, siis pärast neil on võimalik see raha arendaja käest tagasi saada või ehitaja käest. Või teine variant on siis see, et nad juhivad arendaja või ehitaja tähelepanu, et on probleemid ja siis arendaja või ehitaja ise tellib selle vastava mõõtmise ja siis kontrollitakse, et kas siis kaebus on põhjendatud või ei ole. Mida te kokkuvõtvalt võiksite nüüd soovitada siis inimestele, kellel on probleeme müraga korteris? Et kõigepealt, mis alati on kõige tähtsam, tuleb selgeks teha see olemasole konstruktsioon, on siis see vahelagi või vahesein. Ja kui see konstruktsioon on teada, siis on võimalik lihtsalt teoreetiliste andmete põhjal öelda ära, et kui hea see eelisolatsioon olla saab kahe ruumi vahel ja kas seda oleks vaja või parandada või ei ole vaja parandada. Et erinevate tootjate kodulehtede peal on tegelikult olemas sellise tüüpkonstruktsioonide lahendusi, et mida võiks kasutada, et lihtsalt on teistes riikides ka siis analoogse konstruktsioone katsetatud ja neid leevendusmeetmeid rakendatud ja siis nende andmete põhjal ka mõelda ise, et kuidas seda tulemust parandada saaks. Nüüd aga ootab meid ees uus tööjärg raadio mööblikomplekti taastamise juures. Seekord vaatame, kuidas õmmelda vedrusid. Alati hakatakse kuskilt nurgas pihta. Vedrul on üks asi see, et sõlm jääb sidumise tee pealt nagu kõrvale. Õmblemisel vedrude juures on see, et kui te õmblete, siis on niisugune asi, et õmmeldakse vedru traadikülge kinni. Ja kui see traadikülge on kinni õmmeldud, siis peale nelja nurka ei tohi see vedru, nagu ütleme näiteks, liikuda. Ma selle näitan teile kohe nüüd ära. Kui võtate kinni, vedru ei tohi liikuda. Sellepärast, kui me nüüd hakkame vedrusi siduma, siis peab olema see vedru täielikult kinni. Järgmine tuleb samamoodi kohe siia edasi. Seda saaks ka kodus teha, kes tahab. Ja ütleme niimoodi, et sellest on vähe natuke kannatust vaja. Temale tehakse selline sõlm. Sõlm tõmmatakse kinni ja pannakse lukk peale, et ta lahti ei lähe. Nii. Ja nii iga õmbluse puhul? Ja iga õmbluse puhul. Aga mis niit see on? See on spetsniit või? See on vahatatud niit ja ta on punutud. Punutud niit. Ma tõmban selle kinni ja ma näitan teile seda niiti. Ja see on, vaadake, kui niit katki läheb, siis on väga, väga piinlik. Vaadake, näete, ta jälle ei ligu, sellepärast, et vedru peab olema õmmeldud kinni. Ja kui kõik on ära seotud ja õmmeldud, siis saab hakata nagu siduma. See on polesterniit, ta on Itaalia oma, polester 100% ja ta on vahatatud. Pean küsima vahatatud polesterniiti? Jah, ja sellega saab õmmelda. Tal on üks asi see, et tal on kuskil 30 kilo tõmbe tugevust. Nii, aga mis nüüd järgmisena siis, et kui kõik on pandud, läheb sidumiseks? Jah, siis seotakse ta diagonaalis üle. Ja siis tehakse veel nagu nurkades kinni siduda ja siis hakatakse kanti tegema. Tänu!
tänane saade saigi läbi. Loodan, et teie teadmised akustilistest tingimustest meie eluruumides täienesid. Kohtume juba kahe nädala pärast.